Dobra večer, dragi učenici, roditelji, bake i djedovi, dragi prijatelji. Radosni smo zbog ponovnog zajedničkog susreta. Radosni smo što možemo i smijemo biti zajedno. Vjerujemo da smo večeras ovdje Hrvatska u malom. Svaki od nas ima svoje korijene, a jedna stara izreka kaže: čovjek bez imena je kao stablo bez korijena. Nadamo se da će naša večerašnja priredba u svakome od vas probuditi uspomene na roditeljski dom i prve naučene riječi koje nosimo u svome srcu. One su tako različite, a istovremeno i tako naše. Nosimo ih kamo god krenuli. Proputimo zajedno pjesmom i plesom večeras lijepom našom. Pogledajte i poslušajte što smo vam večeras pripremili. Cure, znate li vi da mi još uvijek ne znamo što ćemo raditi na kraj godine? Pa baš se sad treba razboriti. Tko još ide na bolovanje kad je bolestan? Pa svako normalno. Žene su dobile koronu. Zar nisu proglasili kraj pandemije? Ma jesu, ali još uvijek to i tamo neko dobije. Zamislite se caristi da baš oni dobiju za kraj godine. Žene. Pa nema poti za kraj godine. Ostavile su se na cjedilu. A mi moramo smisliti nešto zanimljivo. Šta tražiš? Aj, naći ćeš nešto svoj sport bili borš. Što je sport bili? A što borša? Ala brale nje. Ala, brale, nje. A je sad shvatila i ponavljati. Borša ti je torba, a sport bili ti pacam ti sve ima su. Stvarno, ali stvarno nemam pojma o čemu vas dvije, u kojem ste vi filmu, ali ja imam ideju. Pa s dvije dalmatike. Kako zovete ovo? Što je puntaric? A puntarica. A vas dvije slavonke? Kako vi zovete ovo? Pa to je tehnička napaka. Čekaj, pa šta stavljate tehničko? Pa punte, logično. Kakve punte, to su mine. Ma baš, evo, mine su puntarice. Pardon, tehničkoj. Evo sad će eksplodirati. BUM! Ma daj smirite se. Ali ovo ide sve zanimljivije. Kako zovete ovo? To je škarpac. Baš ti je teško pitanje. Slažem se. Kako škarpac, to je škarnicel. To je škarpac. Škarnicel. Škarpac, mi ja tako da je škarpac. Evo škarnicel. Škarnicel. Pa daj i meni pomag. Dobar tek vama dvijema. A čekaj. Kako zovete ovo? Pa logično da su to špigeti. Aj, baš ti je teško pitanje. Logično da su špigeti. Bravo, Mija. Kakve špagete? Čuj, špagete. To su petlje ili žniranci. Petle, žniranci, pa kakvi su vam to nazivi? Špigete. Špigeta nikad neće biti žniranac. Vidite kako smo različite. Ali za vašu informaciju, to su vezice. Ala brale, opet ova. Baš će ti Željka, Melita ili Petra dati 5 ovoga. I shvaćaš ti da nemamo predstavu? Ja imam Božena, imam 5, ako te vas zanima. Ma daj pusti, ima plan 100%. Daj čekajte, daj nam još ovo. Kako zovete ovo? A to je balon. Balun je tradicionalni istarski ples. Ajme, brale, ludila. Ko će u cijelima stavio nekom ples? Kad ti kažu da je to ples, zašto mi ne vjeruješ? Pa balon je balon, nije nikakav ples. Vika, balon je splitski tradicionalni okrugli predmet za nabijanje nogom. Žene, to je lopta, a ovo je moj tradicionalni brisak nezadovoljstva. Tamo. Prekinite se svađat. Svađaju se one, ali meni je ovo nenormalno zabavno. Nego, kad insistirate, prikazat ćemo različitosti. Ma čije različitosti? Pa naše. Ime predstave. Razglednice iz Hrvatske. Bolji bi naziv bio nemamo predstavu. Ova ti je dobra. Ne zvezare. Jedno pa to bi zapravo moglo biti dobra ideja. Jedino, tko bi glumio? Kako misliš tko? Hoće biti glazbe? Kakva je to predstava bez glazbe? O, Bože. Pa gledaj,
idete, uključit ćemo veliki zbor, mali zbor, malo dramsku, toliko naše. Ček, a tko će ih sad naučiti? A možemo mi to. Idem po ostale cure. Pa sam uzbuđen. Moja baka je Slavonka, ona sluša sve te slavonske pjesme i imam jednu priču, ljubavnu priču. Ovako to nekako izgleda u mojoj glavi. Ajme, pa presam to. Ovo zaslužuje još jedan ogroman pljesak. Ja mislim da će to naša mala dramska odlično odgovoriti, a naš bor savršeno otpjevati. Ma, bit će nešto od njih. Vidim ja tu Grammy-je, Porine, Dore, Oskare, and the Oscar goes to me! Ajme, pa vi ste neozbiljni, ali možemo se vratiti u predstavi. Gdje je Mija?
Jeste čule, cure, moramo ovo sve same osmisliti. Biće da jako sretno. Nego, o čemu će biti predstavno? Razrednice iz Hrvatske. A sada ja sama slava. Ljubavno priče iz Slavonije. Gora, nego, što ćemo izostati? Recimo, Meksiko. Čim netko spomene Međimurje, ja se odmah sjetim ove pjesme. Ljubav se ne trži, niti ne kupuje, ljubav se ne trži, niti ne kupuje. Ljubav ne raspari, žbiri ni žandari. Ljubav ne raspari, žbiri ni žandari, žbiri ni žandari, žbiri ni žandari, niti buglavari. Divna je. Što ćemo nakon tebe? S črnim okom pogleduje, s levim uhom posluškuje. Odi stani se, mila rožica, vrata otkri. A, što tebi bi kukla malo? Ma ne, daj mi prijedloge, zar ni ovo ne znate? Mamica su štrukle pekli, meni nisu nikaj rekli. Mamica su štrukle pekli, meni nisu nikaj rekli. Jesi gladna? Joj, i ja bi sad štrukle. Mamica su štrukle pekli, meni nisu nikaj rekli. Mamica su štrukle pekli, meni nisu nikaj rekli. Meni na pamet padaju vicevi. A ne možemo pričati viceve na predstavi. Svi će se ljutiti. Ma, ne moramo, ali čujte ove vice. Bili čučak u školi i dobili je jedan. Ide on sav tužan doma i veli mami Kokoši. Mama, dobil sam jedan. Na to mama Kokoš odgovori, ma kak? Ja mi ja jedan. Kak se na zagorskom kaže mješanica za beton? Morka bela.
Svaki dan ima svoje veselje. Štef konačno nagovori curu da sjede u njegov auto i da ode na izlet u Dragošća. I tako kad se stigli oduševljeni prirodom i dvorcem, uhvati Štef curu za ruke i pogledaju duboko u oči. Djevojka je zadrhtala u radosnom iščekivanju, zatrvenjala se od radosti, a srce joj stade lupati. Štef prošapće: "Ni mi lake, ali sad te moram nekaj pitati." Djevojka će svaki igru iščekivanja. "Neka ti ne bude neugodno, slobodno pitaj." A Štef je upita: "Možda kaj za benzin?" Zagorje će biti najbolje. Mogu bismo te viceve ljudima ispričati. Valjda se neće naljutiti. Ma neće. Kraj godine možemo si vi učenici malo dopustiti humora. Ma slažem se, ali znate da ovo sve mora i ravnateljica odobriti. Malo dobro će to vremena, a što je najvažnije voli dobru glazbu, a ako smo staviti sve pjesme kao bi ona mogla voljeti. Sviđa mi se kako razmišljaš. Ja stvarno volim Zagorje i Zagorce. Jeste ikad bili u Zagorju? Ja jesam nekoliko puta. Ja volim njihove rajde, pregodne su. Šta si rekla? Pa da volim njihove rajde. Što su to brajde? Daj, pa nije valjda da ne znaš što su rajde. To ti je vidova loza. Čak i ja znam što su brajde. Sigurno sam čula za ovu poznatu pjesmu pod brajde. Pevali
posavinu u torbi, haha, ova to je dobro. Ma kad sam nervozna, cijelo vrijeme nešto tražim. Nećemo stići. Nema šanse da stignemo. Imam ideju, a da recimo naši folklorašice otpašu nešto. Pa i mogla bih. Ovako sam ja to nekako zamislila. Da
Hoću li ona biti direktor? Može, slažemo da se svi. Crna kraljica 1, 2, 3. Igraju Crnu kraljicu. Genijalno. Kraljicu. Kakva mi priča o Crnoj kraljici? Mi samo znamo igru Crna kraljica, koju ste vi velike sad prekinuo. Možda ne zanimljiva priča. Ajmo da će biti. Ajmo, ne budemo čuli. Pa da, non stop pričamo. Asti, šta ste mi smišni? Dobro, ispričat ćemo vam. Ajde, sjedite. U pradavno doba na ovim je krajima zavladala strašna suša. Stabla su padala od žeđi, stada ugibala, zemlja se pretvarala u prašinu, a kamen je prštao pod jarkim znakama sunca. Ispaćeni narod tražio spas u skrivenim dubinama hladnih pećina, moleći bogove i zazivajući kišu. Jednog dana s nebeskih visina narodu se obrati glas. Okupite se oko vrela u rano jutro i na tom mjestu iskažete sve što vam u duši zapretano leži. Dostojanstveno govorite i riječima dajte mjeru srca i mjeru istine. Ako tako učinite, bit ću s vama. Stariji su znali da to je bio glas Crne kraljice koja se javljala kad je narod bio nevolji i kad se zlo sručile nemoćne. Razmišljali su o zlu koji ih je zadesilo, ali o svojim stičarenjima u vremenu izobilja. Kako su se otuđivali jedne drugih i udaljavali svoje srce od nesreće i narod. Zato sa strahom i zebnjom iščekivaše novo jutro. Čim su prvi pjevci zapjevali, odoše svi na vrelo života. Posjedali se oko presaklog vrela, a starosta plemena im reče. Crna kraljica će vas slušati i po vašim će riječima razabrat govorite li istinu ili sa željom da ih manjkate. Ne tražite ju, jer dobrota i ljubav mogu se samo srcem vidjeti. Otkrite ju u sebi da biste ju prepoznali. I tako ljudi počeše redom pričati što im u duši zapletano leži, osim jednog, najbogatijeg i najsebičnijeg čovjeka u plemenu. On bijaše zao i ohol, glup za tuđu nevolju. Jedino se on ne htjede buhati, već stade druge osuđivati. Kad starosta plemena čuto, razbijesi se i potjera ga iz plemena zauvijek. Čim to učini, pored vrela ukrca se duga i ljudi začeše poznat glas. Bacili su se na svoju sušom kažnjenu zemlju, od radosti, od straha, od nade. A Crna kraljica im reče: Ovo je zemlja vaša i domovina vaša, jedina koju imate. I ovakva beskišna i tvrda, ružna i neplodna, jedina je i najbogatija zemlja za vas. Volite ju. Ja sam kćer vaša i nisam čudo nebesko. Ljubav sam i nada vaša. Čula sam vas i prepoznala sam vaše srce. Vi koji ste govorili ste istinu. Ali to je i moja istina. Moje suze stvorit će vodu. Lijevo oko iza bijele rijeke, a desno oko iza crne rijeke. Da nestade, ponad vrela pojave se dva obroka, jedan tamni i drugi bijeli. Prve kapi kiše poljubiše se zemlje. Stajali ruku između ka nebu kao začarani, sluškajući rađanje izvora crne rijeke. Od tad poteče voda neprekidno i bez prestaja, u nizu od 16 velikih jezera. I još dugo se u narodu prepričavao taj događaj, kićen izmišljenim pričama o zlatnoj koči Crne kraljice, njenoj zlatnoj kosi, vinama, djevojkama koje je pratiše. Ali samo su mudri znali da jedno dobrotom duše Crnu kraljicu prepoznati se može. Ajme kako dobra priča. Ja sam se naježila. Sramno prizna
ali ja? Nego, idemo se mi sad igrat nove igre. Lovi! Pa ti ne trčiš, nego letiš, kao sokol. Mala Dramska ekipa, oni su odlični, jel tako? Veliko hvala, ti se imaj narače. Pa ti si legenda. Nema čega nema u toj torbi. Ja bih naraču. Io ti do le cara, io ti do di te, io
svijetu. Naričana sliku je ona, naravno. Ja, baš te mene našla zezat. Ali moram priznati da sam ga malo Nema što, hvalite me usta moja. Vidiš da se zezaju. Naravno da se zezaju. Pa ja mislim da su sve žene ljude. Sad mi na pamet pala ona jedna pjesma. Joj, kako ono ide. Falile se kaštelanke. Ne, ide. Falile se Dubrovčanke. Pa dobro je nama krenula. Patricija, dobra ti ovaj deo razglednica. Pa sad mi jedan vic kao napamet. Ajme, Nika, nama će cijela predstava biti puna viceva. Nećemo pričati viceve na predstavi, nego mi samo kao jedan vic kad je Mija rekla, znaš šta je? Znači, slušaj, kako se zove grad s 3 J? 3. Imam i ja jedan. Dođe Dalmatinac u Beograd, sjedne u kafić, popiti nešto. Dođe konobar i kaže, izvolite, a Dalmatinac, molim vas kavu s malo mlika i deci kole. A konobar će, jeli, a gde su vam deca? Pa ja nisam imala pojma da vi toliko viceva znate. Idemo se vratiti na predstavu sada. Koja će pjesma još skoro otpjevati? S kojom imamo pjesmu da počinjemo predstavu? Ova naša će započeti za Slavenskom. Joj, bit će odlično. I predstava je glatko. Nadam se, nego znate li ovo? Stojim na kanturu, glava, Opet hvala, Hasaru. Dobro, naučila sam što je malo. Idemo sada svi još jednom zapjevati.
Hvala